Ndichula mfiti tikangoti tayambana. Yes. Mula. Ndoki ya bali. Ndenta. Simba ndiki bali. Ndenda ndiki faya. Ndendani. Patisha kuti. Bwanji. Bwanji. Tatawani ngasimtsanuwo. Mujogero. Ujogero. Ujogera kuti ujogera. Ndiro nyumba ba. Yeah. Foni yako ndambo wimbo kaleka isimba mukire ujogera kuti. Rozimisa dala. Faranga yasi. Papa nkiri kuti. Zajikazo. Kega papa nki. Papa nki machajika tu foni kusi. Zabo. Jaza kutanamani, tamnamani ndive. Iwe unali kuti. Ndiyamba kuchitika zimezozo ine kwa ine. Nine ndani ndipo mapanga tayari bwanji for kuza fast. Undi 2 minutes. Yakufamu. Unayifamu kuti. Kumpemba. Isunayifamu. Wandimbi amesa tobi asanduza wewe ukane uri power bank wazika ku power bank kena ku phone kumabeze kuti power bank kucharge phone ni machaja power bank biziza mamboza ku umunde sulu ubwele kumona ndio yaka kana baba mesa machaja ngama mane blog machaja ngama rom Steve what do you got? Went down. Okay, to 5. Baby kutuka baba. Yeah, no way. Gani? Inuso mwa zo kusaze. Tatwalo wakumpanda kuno muntu waluwa paibe sozochoka hapo ala Gani utega ku kitchen iko Sio khabanja ba Paibe kutuluka bageri boso ndagiya mubeze kutuluka Cha Bageti. Gandalo sama bageti. Gano gangotuluka mmene musadzabwereso. Ndofa ndani watuza ndibwewe naye. Uto kha basi hapo. Mesa unali komo unali. Ndenda. Wale oti phone yangu inayo zima, phone bwanje yalilapo. Unandi blogger? What's in the blogger? Iwe phone 1%, so only 1% phone. Kuzatadzua bali baba. Dai. Alero sozwa lage. Ndela kula bwana. Mpaka nantaza no jam 11. Olopanda muntu wacho kuti andipase chopereka. Ndemma komwaga muso antusakuoneka. Oza kanga lero ni holiday. Public holiday. Right. Ngwema kaipa ntuzi. Maneso ni muntu zwala kuwe. Antaka wasoma kumomu. Oloti sakuphika ndi akuna ngati muntu wa Mulungu azikaja kuti. TMA oti sugar anthu mpaka nazikachita kumaumilira sugar opangidwa kuchokera ku nzimbeyo. Kodi akuchita kudulisa chonchi sugar ngati kuti sugar yo amachita mizimbe amachita kugwa kumwamba ngati mana bwanyi. Ana Israeli amene kumagwa mana ndi zinziri. Koma sugar kapena pano pati pemphe Mulungu kuti mwina mwakati gwesere no sugar kapena mizimbe igwe anthu azimanga sugar. Ndiye akazangaso achokapo amwene. Kumabe apa ndisango give it out.
Hello, babe. Iwe ndi chani? Ha? Zona zimeze? Ndi chani ngokupanga? Ndisokosa. Zafika pene pa? Mwaotenga uchoka kutiko. Iwe ndizankhola ndiwe. Kama zinto zinazi. Maloza iwe. Tazuka pene pa. Tukuziwana? Ndiwenda. Mwafika pene pa? Iwe tazuka pene. Ndi chani ukupangachi? Iwe. Tukuziwana. Mwaotenga kutiko. Ya? Tazuka pene pa. Mkafika utipo usatu. Ndi chani ukupanga? Tazuka iwe. Tazuka inda umene. Iwe. Ya? Tandese. Mwana akulira nyumba mtapita nuko. Sizoona. Ndi chani ukupangachi? Munayo ndi bambo wake. Bambo wake ndi nda? Kaya. Ululati. Bambo wake ndi nda? Ndisokosa. Kama nditu. Iwe uchoka kutiko. Ugora nawo banja bompari mwene. Sizoona ya. Iwe. Ya. Okula watapanga. Ngofikira ado 1 to 100. Ne mami. Tikuona solita. Andika kafe ndukuimbira ndikuuza. Okay. Ande popo. Okay. Teyankhwana. Simurekesa? Chabunare hagete. Okay, see you. See you. Lusowar. Naneso. Kwambili. Serious? Okay. Tona. Sure. Ndi chani ine? Pakopanga. Nindana undi bambisa bila. Plus bebane. Ndenzanga nentro nyumba. Sitafika basi. Uzezona? Pakopanga. Leo zinazi. Zimani mumabanga pano. Tija bwino nyama. Yeah, ndio ilusuri ndiyalero ya. Nene mafuna ndikagula ndiyo, ndidulire tu kena kundilongeze majumbo. Ero. Ndiposo mumapeza kuzoti ndadula nyama chonchi kugawa na thuli. 6677 ndikakhabalibe kugawa na thuli zitatu. Nyama izitupa. Mumapeza kuti mpaka muzigawira chiboda yoti aje amunanga kuma muzika mbale mwana. Osapanga choncho. Inetu za nyama sindikhala nazo busy.
Koma mfana uji wabwera kumene mashas uji. Amajijirika siku la nyama yonchi. Kodelo kuti mini. Ndodabwa kuti angachokera nyama kuti mwatisiya lero Koma madziwa iye uja ari kundipepesa. Mashas yo. Kundipepesa ine ndakhala usilinge mbo ndili busy kupanga za moyo wanga. Iye ari kundipepesa undipangira kuti gasana nethele mankhwala kaya. Futhi mende ndinagona re. Ara bakati Kundipangira kuti Mashas. ndana lokoma moda bwitsi. Musamane naye ndo achamba. Ndikukhulupira kana tisamujamba mini mufana nagona re. Ndo achamba meonje. Siku nyake tu wandira ladirapo. Inongobweka kabudula 3 hours yetu. Ale wako amene Kukunyanyalira. kumnyanya. Anjibi. Ndulanteni. Mudula noka? Ndamaliza kale kudula hapa chomwe chifunika nkubakira pakira. Ndendo Tanzania bakira. Komano ndemuna magaya apo mwe ndiyandikira kwa sina vumeri kuma mufika kale kundifikira chakumbu. Machena. Longezani mukono kuti mulonge sina kandi beef. Mulongeze bino bwino Pesa ndi mafuna yatuka sisi ngalikano ngoro. Gani undifandika guliro mapo. Sokuti lo nyama iyi ndifirike jizi beze kono ndiyavunguka nyama iyi paka yakha 2.5. Marasta. Ati bichesa bora. Uyelegeze uone. Ndi munthu mmuzi woti anakupasani timu nagona mwasira no nyama kumene kuchi. Tili safe. Nyama yose ndone tije tonse Yesu aja nawo ndanga tichite chipongwe. Koma amene uja yetu manitenga bwino. Koma si munthu abwino mene kuti amene uja athawa yekha pano. Kuwepesa wapepesa ndipo ndamva. Koma amene uja yanyamuka yekha kumapita kwawo. Wasiyaso kundilemekeza so. Kuti amene yanyamuka yekha pamuzi pano. Wandipepesa koma amene yanyamuka yekha azipira umene anacho. Koma so tupenaso kusandilemekeza ko munthu nende uvutika ato. Pena kwakeso tu sisters mwamba kuumira so. Ndame kuvuta ufuna cha ndalama. Nanga yang'ombe ng'ombe yatunthu ndipasa 20 vini zona. Iweyo unaja ndalama zanga za fam. Iweyo unaja ndalama zanga za foundation. Ndalama yako imwe mene kukupatsa kuchokera ku ng'ombe. Nabwezesa umenewo. Lero ukani nodi ya noba 20,000 ndiso simene kukupatsa fanda ndalama ya juu. Lori ya foundation isi zata. Singathe fodi mandibwezeka imandidonyowa. Ndamage munzwa amene nimavulika kupimpa kuti kume kuteteleza. Kondewe mwina munakanena atifuene nailembeke zoti yang'ombe igwirizana ndi foundation. Yambisakani yang'ombe bwanyi ufuna uzindipanga blackmail. Yeah, ndimangonena oti pena pake mamoti mulange munthu wina mukumandiza langa so ine mbale wanu. Koma ndama ndikaipeza tono tutipanga bwanji. Koma so wewe weni kuti upange plan umuze nkuluja akupase ndalama. Ufaine ndo ndofuna ndode mabelo ama duve. Uwona mphepo imene ambia ndofuna ndikuisa maduve. Ndo upange zonoti bephe ndama ndikatsimikiza zimene opempha zoti nzo. Kwa ndama yuza ndona po. Kwa move inde oti tikambirane yetu. Chifukwa choti ili yonse zingolowa so ku foundation. Koma ndama imene akupase ine nzatenga 50%. Foti ndachita kukupatsa plan ndiyo. Unaindi plan yonoti upepe. Tiona. Waso ine ngati muli ndi plan muthongo nene. Plan iyo ndiganizira ndikaganiza pali wezopasa 20%. Mugule kuti tomato uja basi. Yafikaso bwanji ku 20% dollar. Tango kagula ni tomato uyo. Komaso rutike izokuitana kuti mamizi pena pake ndikuona ngati kuti sizikugwira. Ona zitu zako mena unatumiza una WhatsApp muoneka kamwana. In fact muoneka wankulu papa mpeno kuoneka kamwana. Dinero koma mene. Yasati mange ri kunjalo. Kumanga fayani. Iwe munthu akakumange ndi munthu wa zaka 19. So. Nakusowa. The boy so nduzi. Nafuna nini wewe? Nice. Ndoje njere sasa. Nice. Koma uzoja napani mathamangira pena pake. Kuliko. Ndika mission ndikanayo ndiwange. Mpunda. Niyo muzoga lero naliwayamba. Tumane soma ala pena nthawi nake. Ma? Lero nzipa. Kaiza njima. Ndiwuza. Nduza? Ndiwuza. Okay. Ndiwimbira. Ndolo hagi. Next time mami. Next time hagi. Wasadanda u. Zaka 16, 19. Zasiana jana. Mesa kumbotembe za 9 please. Nemara lena.
Ase danger ya tipo la no da ba. Abwera koma no shadow anoyo. Kodi ndo anthu abwera. Tasankhanizo kuja kumwe kuti mpaka manjali pika. Ndi bwana. Kodi ndizanu zindamukona ngati zizazoma nazoti chizindikiro cha ine ndi zungu limodzi lokupshagali. Limodzi lokha. Sana sanke kuti akhale mawu. Kondezo uja zilo mumayina kuti ziziziwa ena fe. Sinabwera. Ai ngati ifeyo tikabwera unoko kuti sakupute phanga. Ngati apapa ndoti ndi chips and plain. Cha plain bebo. Chips and plain. Lero. Ndi chips yentundu wanje chimene. Chimabwera ndi chicken yopanda sauce. Ndi plain akubwera bwanji ngati kuli chicken. Mese plain ndi uli awaze aida sabola ikaika. Sama ziziwa zakuno. Akomana akabwera se. Abwera. Ndi chips yalibira chipaliwa leo. Amene kuti munthu odabwisa sitambwali wanuja una zoti akafika apa waponda akafika apa waponda. Ndilo ndo amene oti maziwa. Ma grocery kumaka tengaso ngongole munthu akuti ndi shadow. Kodi luso ndalo. Amene jaiza ngawina se. Sangawina. Amene jaiza. Mayo ase ma area zo. Ase iziso agula chipaliwali wakoyo? Amagula tangopangani. Zikuoneka zokoma bwana. Arondese. Kangada zimenezo. Kangada abwerera. Manangandira bwerera kuno ndi jana. Tija tupompa no sali mazulo so sitijago. Meeting apapa ndakuyitanitsani ndingofuna kuti munthu yotumane naye timve njira zake so kuti iye apa ngabani. Simunakhala pasi ndikumvana kale ndi ujama muti ndani malichi. Chenkobe. Kodi chenkobe ujana nchukisa ndine. Uyu kuti wantenga bwino chipaliwali. Akhoza kuwina. Atakuwina. Mada uyu ndi abwino to. Chipaliwa. Siti kupaliwa. Of course sign yake ya pamene anthu azikachonga. Pali chipaliwali. Ndi chipaliwali chomwe. Akajijambula bwanyi. Jambula bwanyi nawe chipaliwali. Simoneka Chikango kala ba chizika nganima wewe chizika nganima. Ngani chipaliwali ndi chipeze zungu chili ngani kulingambiratu. Koma wajedo ase. Uyu no ngati alipire zakuja uyu ndi nkhani ya njala athana. Viva zungu, viva zungu. Awere bakadi intelligence, political intelligence. Anyu kuti no ndikadiri kunoko. Wabwera wanucha. Wabwera. Kumaino nakazo. Inozukuza nakubwera. Taiba ligaye. Blush. Imaligaye. Abe yasabwera. Ndakuza kuti ati ine ndo. Komano ino yomukuziwa. Ine ndopezeka pali posetu. Koma nanga izisi zukukuza. Ndipo ngati sabwera alibira izisi ndinuyo muli. Kodi mupanga zandani? Mupanga zamera cha zaini. Tukupanga zaje panga ndi meeting ino kuti mukutilowerera kwambiri ife tukupanga papa za shadow wina koma mauje ni marale anga makhamu kumapezeka ino manga ino ijeni munthu mtumiki ine ndofuna opemphera pena pali ponse nimapemphera asogoleri no so ndikuti okay ino ashado chomwe mfuna ndi jani savange meeting ndi uyu ashado azana ndi wanga and ashado anza mavoti anga yeso andu kuti akha political religious jani ndi ndine ine kambira zimerezi siyocho mavoti andani tadika mukamati mavoti ndi anu mukapota ndizaka khala ndinu asogoleri kabena mzaji ndi kuti ineyo na ineyo ine ndi palibe nanga bwere tu ina waje tu constitution ndi ineyo ndino ashado kuti tengera ndodo lumati asogoleri parliament simunaponde zikalika bonji yanu amwe ine simungati palibe tu chimene munthu ineyo anga ndipusise tu awa eti asogoleri inuyo ndi mutu mwangu ngati choko inu mkanene kuti basa mkanda uli muzipanga zaini ine mbusa amene nimapemphera ndiwe nkulu iweso na weso iweyo ndiye kuti basi unatija bajuka opportunists inu yeti otani koma ndino ashado tu sikuti amvani ndani so tikuyenera kusankha kuti komano ndikuuze ndi kuti aikani musana duze niyo kunoko muuza tani oho kodi no senu mapanga connive politically kuzaja tu kuno I can even see iweyo ashado ife kuno tabwera ndi mimba ngati chigubu itama kandi kufuna ndikuuze iweyo and iweyo you don't have any say at least these people you don't have any say koma no songano siwano tufanga tipange meeting ni ndiko kusowesa iweyo I'm telling you njanga wine mavoti mind mukazowesa you also what iweyo and I'm telling you ndukuza net okay I'm so going and what did you vote mutopye no I know politics 30 years in the game what I'm observing musowa
I'm telling you. Ase rauza pange. Vutoso ndi chipali wanu ya kuchedwa ase. Ayo nkulu amene ujenisi. ngatakaonesa njoka iti ngatsinga adaja anakangosiya zandale sangawine Muzi wadaja suri zaziwe foja inomo. Kuna ndo mene mmatenga kuti. apa basi ndati chiphaliwa ndeni number 1 my face tinambe futi ase uziona ntenga so kuti ndizoone ndi chenkope ndiweso Ndosokoneze nzeti tatenga ndindu chakuja dizije chiphali wanu ngasali. ase ndale mwauza anthu anu uyuyu mwina tingopfukira ifwa choti wayamba ndi kuthesa njaa okay iniyo ndiye kuti mufuna muzi pavuto lalikulu ndi limene ine mufuna muzipanga ndi MP wanu yemwe oyenda wapansi ndengati iye akuyenda wapansi iso wapansi chitu kwabweza pati komano kuina chitu kukotwa yambira mmimba mwakemo then ino atapange mmimba mwa inu inu tumugona tosaja inu chiphali wanu akubwera pa muja